A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. App. App. G. G. H. F. I. I. J. J. K. K. L. L. M. M. N. N. O. O. P. P. Q. Q. R. R. My cookie.
es ti you We W X as Y Может свести на двойки здоровые. Чухай собачек. Чух. Ти бачив їх здорові. Рогаті які. Ага. Роги які, бачите, на здорові. Dead. Dead.